Ei in a min ṭhutna tlang hi. Nuoma suol le tawk hni ngal thei lo ram. Keini chu tlang tawk thei kuta them thei dam, meia mei kang dam, sum dum dam, inthim dam, thlipui dam, umna hmun tlung ei ni si naw ti kha. Ni tak zet a. A hla ei hril a, ei sak a, a thu ei hril dek khawm Pathien thu a tak nun ngei. Ei hang tlung pha hin hrietthiemna nei tak a. Tukhawm hin Pathien hmangaina tlansana suol thim, suol tuipui tienga intawl mi tam tak nunhai dam ni ei ni zing a. Chuleiin hla ei sak a, a nun ruok chu ei sak lai khan, iengzat hiem suol tienga intawl lut, hremhmun tienga intawl lut um awm an ti aw ti dam a min ngaituo tir a. Khawvel ropuina tienga intawl lut ne, Noa, Lota chun a puonin chu Sodom khawpui tienga tawl pei a ti ang a nih. Mei le katin a sur kumna ding Sodom khuo tienga puonin a tawl ang khan. Tlingna hi ei hang sak ringawt en ruol sek lai khan a sak po po hi. Chatuon ram tieng intawl ei kim dal awm de aw ti dam a min ngaituo tir a. Suol tuipui tieng, suol meipui tienga tawl mek nun a ni dim. Le Pathien thu thienghlim tieng hang lut ei ta. Korin thawn khatna bung 2 chang 7 inthoka chang 10. Ei ti, Pathien thu thienghlim. Korin thawn khatna bung 2 chang 7, chang 10 chen. Tiem ka. Thupuia dingin Pathien Thlarau inhriettirna poimaw. Siemṭhatu ni ding chun Thlarau inhriettirna poimaw hle a nih ti. Chu chu naw chun chu Thlarau inhriettirtu ni tak ei nei naw chun, siemṭhatu nina hi ei chel tak tak thei naw ding a nih. Thlarau inhriettirna. Korin thawn khatna bung 2 chang 7 tieng ṭan ka ta, chang 10. Chang 10 hi ei thupui ding a nih, ei hmat zawlna ding. Tiem ka ti le Pathien thu thienghlim. Thawn khat Korin bung 2 chang 7, chang 10 chen. Pathien thu le thuvar inthup chu kan hril lem hlak a nih. Thuvar inthup ei ropuina dinga Pathienin khawvel um hmaa a lo ruot lawk ta chu. Chu chu hi khawvel roreltuhai hrim hrim an hriet nawh. Hre hai sienla chu ropuina Lalpa chu hemde naw ni hai. Mita hmu ngai naw le, naa hriet ngai naw, mihriem lungrila lut ngai naw, Pathienin ama hmangaituhai ta dinga a buotsai taphawt chu. Ti ziek ang khan, ei dit zawlna chang 10 ni. Eini kuoma chu, chuong chu Pathienin Thlarauin a min hriettir. Thlarau chun iengkim a sui suok hlak si a. A nih, Pathien thuril khawm Thlarauin a min hriettir. Chuong chu Pathien Thlarauin a min hriettir ti tak el hi innghatna ding a ni ding a nih. Lalpan ei renga ta a thu thar min sawm pek raw se. Le vawituk khan Thlarau Thienghlim nei ro ti thupui ei hang suklang a. A san chu siemṭhatu ding chun inril taka inthoka Thlarau Thienghlim, sungrila inthoka, chutaka inthoka an ṭan naw chun, a paw hleu reng reng chun sawt a dai naw ding a nih, a tlo naw ding a nih. Thlarau Thienghlim nei hi a poimaw tak zet a. Chu Thlarau Thienghlim nei chu lusunpui ding khawma a ṭha. Ei Bible Sam number 30 chang 11-na kha en chun, ka lusunna chu lamnain in changtir a, ka saiip puon chu i mi hlip pek a, hlimnain ka kawng i mi khit ta, a ti a. Lusunna khawm lamna inchangtir theitu chu Thlarau Thienghlim bawk a nih. Rawng min bawltirtu ding khawma kha a tlo a, a ṭha a. Chun iengkim thawpui ding khawma a ṭha tak. Vawituk ei tieng khan Thlarau Thienghlim hi ei ram hin na hrietna chun ei va hriet a, ring khawm ei va ring a, a na inhriettirtu tak, ei ringna lungril ruk taka ei ringna tawk hringtu, sukhringtu tak Thlarau Thienghlim hi ei nei naw am a ni aw, Pathien ram hi nghawkin ei nghawk bek bek a nih ti dam a mi ngaituo tir a. Kum tin hi ni mel chena tawkan TCS ei ti hi Sielmat-a ei Bible College-a khin retreat dingin hotan an mi tir hlak a, an mi ko hlak a. Chu chun student lai khin hun ka hang hmang hlak a. Ka hmang phutna tak ṭum khan, kum khat lai khan, a hmasa takin zawna ka pek hmasa tak chu Bible inchuk dingin iem a poimaw tak a ti kan dawn a. Student hai chun mung dawnna chun piengtharna indik a poimaw tak an ti a. A dawt a teh ka ta, kona. A bikin kona dawng ding khawma piengtharna indik kha poimaw tak a. Pastor la hung ning in ta, rawng la hung bawl in ta, chu taka ding khawm chun Thlarauin hriettirna ei ti piengtharna indik kha poimaw ding a na. Bible inchuk ding khawma chu piengtharna indik bawk chu a poimaw ding a na. An naw chun chu piengthar lo chun hi Bible an hmelma tawp a na, tiem khawm an tiem tak tak pei naw. Chun inchuk ding lem chun an ning an tel a, an nghawk. Piengthar loa Bible inchuk chu thil rinum tak a nih an ti. An chuk piengthar naw Bible inchuk hai chun. Ei nuom naw tak, ei dit naw tak, ei tiem, ei tiem el khan a, piengthar loa Bible inchuk chu an tak tak an ti a. Ang deu el chun vawizan hin siem ṭhatu ni ding chun, ning intel loa a ram siem ṭhatna ding le, an naw le siem ṭhat tu lai siem ṭha siem rel ding chun, i piengtharna infuk, Thlarau Thienghlim i tawk tling a poimaw tlat. Ringna ei ti hi Thlarau Thienghlim a va tawk tling, a van hriettir naw chun, Johan bung 6 chang 63-na en chun, sukhringtu chu Thlarau a nih, taksa chu iengkhawm a ni naw ta. Sukhringtu ei ti tak Thlarau Thienghlim hi. Rom bung 8 chang 16-na chun, hi ma Thlarau ngei le, Thlarau ngei chun eini Thlarau le Pathien nauhai ti a mi inhriettir hlak a ta. Kha inhriettirtu kha ei nei naw chun tu khawmin zing vela inthawkin Pathienin rem a ti chun, siem ṭhat tul ṭhenkhat khat hai ei hei hril, ei hei lut chil ding a na. Ana chu chu siem ṭhattu ni ding khawm chun ei zuk ṭang chun Thlarau Thienghlim ei nuna siem thar a, ei nuna suklet phawt naw hlak chun siem ṭhattu ei ni tak tak thei naw ding a. Hang ni te inla khawm hming ṭhat beiseina amanih kohran lai intat lut ei ta. An naw le nina beisei chun intat lut bawk an ta. Siem ṭhatu Thlarau Thienghlim tak tak an nei naw, ei nei naw chun, chun chu inhriettirna tak tak ei nei naw chun, hming a ṭha naw pha pha le pei naw am a nia. Ṭhalai hla pawl khawm hi an thiem e, a hring e, an hla pawl a ṭha e ti le, an naw an hla pawl a hring e ti a, ei hang sak pha khawma camera te, April, May thla bul vela de zuk zuk ang a la, camera a de zuk zuk naw pha le, sandamna incheng lo, Thlarau inhriettirna cheng naw hai chu an ṭil nawk hman pei ding. A hming a ṭha pha pha ni, ṭhang nuom an ta. Ei hla pawl a hming a ṭha pha pha, ṭhalai pawl a hming a ṭha a, mihai chawisang le chawimawi a tuok pha pha le ṭhang nuom an ta, an naw pha pha chun chau bawk an nawk el ding. Inthla bawk an nawk el ding. Chuleiin chun siem ṭhatu Thlarau Thienghlim a poimaw tak tak a nih. Ṭhenkhat chu hi sawt ei ti deu ta, inkhawmpui an ngai tawh a. Vawisun Zirtawp a ni chau, zing a le, zing nawk Pathienni chan chu a sawt ta lo ti pawl kha mei kat nawk ta. Pathien Thlarau naw hin chu ning an tel tlat el a nih. Voi khat lai khan Hmarkhawlien hin a sukin khi va veng sak tieng Sapram veng tieng thon ka hung thla. In ṭhenkhata khan veranda lai lekha pawi dar 12 ri vang hnung khan an la deng, an la deng a. Chun ka hung thla nawk pei chun dar 12 ri ṭep ta khan TV an la en zing a, nguk em em in TV hmai an la ṭhung bawk a. Ka lungrilin ka ṭawngṭai, Lalpa, i thu hi kan hril hne naw nih. I thu thlumna tak tak kan hriet thei naw nih. Inkhawm ni sien la chun nghawk le ta ding a na. Lekha pawi le TV kawla ṭhung chun dar 12 khawm sawtin an hriet nawh. I thu thlumna hi Lalpa kan hril hne naw nih ti thu ka hriet. Pathien kuoma ka ṭawngṭai, ka lungril chun na khawp a na chu ei hril hne naw chu ni ngang si a. Hla siemtuhai a chanchin hril thiem lang aw, khi van khi. A mawizie Hril thiem lang aw ka Lal lengna, mi tinin lungkham ve hai sien, van ina inlawi inla, ti a. A chanchin ei hril thiem naw, ei hriettir thiem naw chu ni ngei ding a na. Sum rilru kha thlarau indik tak inhriettirtu kha cheng naw chu ni ngei ding a na. Ei Bible hang tiem khan, mita hmu ngai naw, naa hriet ngai naw, mihriem lungril khom lut ngai naw, Lalpan ama hmangaituhai ta dinga a buotsai chu ti ziek ang khan. Chu chu ngei chu Pathien Thlarau ngei ni kuoma mi hriettir a, Pathien ropui raw se. Chu inhriettirna chu vawizana ṭhalaihaiin ei dong chian, ei dong naw chun inzawng ṭha nghal ei tiu, a bula ṭan nghal ei tiu, inhriettirtu Thlarau na min tawk hringna tak el ei dong naw chun nakie le, vawisuna ei hla sak ang char khan sietna tieng ei tawl lem ding a na. Ei tawl mek ti khom hre lo. Isai 40 chang 12, 13-na chun, mit nei si hmu thei lo, na nei si hre thei lo hai chu ṭhuoi suok ro ta. Mit chu nei si an hmu thei naw a, na chu nei si an hriet thei naw a. An intawl peina lam khom, an fe peina lam khom an hriet thei naw. Mitdelna nana chun thlarau tienga mit varna nei naw chun an tlung lam hraw kha hre lo, hre nghal lo hai chu. Inhriettirtu Thlarau Thienghlimin an hriettir naw tlat chu. Chuleiin chun vawizan hin unauhai, a poimaw bek bek Thlarau inhriettirna. Eini kuoma chu Pathienin chuong ta mi inhriettir a. An hriettir chu iem a na, mita hmu ngai lo, naa khom lut ngai lo, mihriem lungril khom lut ngai lo, BA subject-a khom um chuong lo, MA subject-a khom um chuong lo, Thlarau Thienghlim inhriettirna ngei, PhD subject-a khom um chuong lo, Thlarau inhriettirna ngei pa tak kha ei dong naw ni chun chu, kohran ramin inhmang inla khom sawt pei chuong rek naw am a nih, pei chuong naw am a nih. Ning intel a ta, khawvel ropuina an chim hlum nawk nghal el a tih. Chun chun Thlarau Thienghlim inhriettirna hi poimaw tak zet a ni si a. Siem ṭhatu ei la ni ding a ni si a. Siem ṭhatu ding chun eini kha ei kawl phawt naw chun iengtin am siem ṭha thei ei ta? Hla siemtun, independent hla siemtu khan a lo phuok chu, mitin lungkham ve hai sien van ina inlawi inla, a ti el chau ni lo, a chanchin khi hril thiem lang aw, a chanchin hril thiem lang khi van kha ta. Mitin kha lungkham ve hai sien van ina inlawi inla, a ti ang deu khan. Dum suol lawmna zawng an ta an boralna ding chau ti hi. A thunawn hi ṭha ka ti thei em em. Lalpa hang biek a, i hmela lawmna kim chu nang ngeiin a nih i lo nei chu. Mawngna chu. Ka ngaituotu. I hmela lawmna kim chu nang ngeiin a nih i lo nei chu. Mawngna kim chu. Mitin rengin lo hriet sien la chu, tu'n am suol lawmna zawng an ta, an bohmangna ding chau. Hmu naw lei chun inrui an lut a, hmu naw lei chun khawvel par an tlan a, sietna hmabaka um zing a nih, an intawl mek a nih ti an hriet thei chuong naw, mit meng tlat lo chun. Inhriettirtu Thlarauin an hriettir tlat naw lei khan. Mita hmu ngai lo le, naa hriet ngai naw, mihriem lungril lut ngai naw kha, kha thuruk, Pathien thuruk, thuvar inthup kha an kuoma Thlarauin hriettir nghal lo chu. Ringnawtu, Kristien naw khom ngaizawng mei mei ngei naw ni hai. Piengthar naw khom dit mei mei ngei naw ni hai. Sakhuo ring be naw la khom inkop mei mei ngei naw ni hai. Hmu lo tlat chun. Chuleiin chun vawizan inhriettirtu Thlarau Thienghlim a poimaw. Hang incheck fel ṭha ta, iengtik hun am khan an hriettir che a, iengtik lai khan am, iengtin tak am a zuk inhriettir che a, nun ṭawkin nun inher let tawp khawpin iengtin am an hriettir che a kha Thlarau Thienghlim khan. Nuom zawng thleng hlawp khawpin, dit zawng thleng tawp khawpin, iengtin am an hriettir che a. Tulaia Quo Vadis ei en chun, tulai hin Marcus tiin amanih, a hun TV khan an hung thaw a. Venetia le Ligi chanchin kha ei en chun. Ama kha, a ngaizawng pa kha Rom ramin khawvel pumpui awp laia Nero an ti khan title a na. An hming tak ni lo an title a na, Nero ti kha. Nero lal ropui tak hnuoia a cabinet pakhat tlangval Vinikia khan a dit em em a, Legi kha. Ana chu ama nu khan a hausa, a hmel khawm a ṭha, a hmel ṭhat dan khawm a pu Petronia ti kha Rom ram pumpui, khawvel pumpui a hmel ṭhat tak. Tulaia beauty contest, tulai chau an thaw naw, hmanlai khawm khan an lo thaw dai ta. Anni lai hun khawm khan an lo thaw a, chu laia hmel ṭhat tak chu Petronia ti na. Chu pa tupa chu na, hmel ṭhahai pa ti hi le. Chuong khawpa hmel ṭha ve na. A nina hlak chu khawvel pumpui India cabinet el khawm chu ropui zing laia, khawvel pumpui Rom-in a awp laia, kha laia Nero hnuoia khawnbawl cabinet. Hmel ṭha bawk, hausa bawk, ropui bawk a ni chu, chu chun a ngaizawng a chu. Legi chun a dit ṭhak naw, piengthar naw lei. A nuom chuong ṭhak. A san chu ama kha piengthar indik tak, piengtharna indik tak nei a ni lei khan. Ei Bible-in ring nawhai inruol naw takin ring kawt ban hmun khatin um naw ro. Annawleh ringlona le thienghlimna, indikna rit le ritlona chun ieng am inngeina an nei a. Belial le Krista an ieng am inpawlna an nei a, thim le varin ieng am a ti le. A hang khaikhin reng reng, a khup a thal vawng a nih. Inthim le varin ieng am inpawlna an nei a. Belial le Krista an ieng am inngeina an nei a, a hang ti a. Ringnawtu le ringtu chun chan hmun khat ieng am an nei a, a ti tawp khan a. Kha lei khan ringtu indik tak chun ringnawtu dit dan a um naw, Bible khawma khap a na. Lo dit reng inla khawm Bible khap a ni lei khan a ban el ding a na. Ana chu ban tum chuong ṭhak lo, pawisakna nei lo, Hindu sakhuo le a Musalman sakhuo khawma lut mei mei nuom tlat nun chu, nun inhriettirtu, mita hmu ngai lo le nar hriet ngai lo, mihriem ruol khawm lut ngai lo, Lalpan ama hmaituoi ta ding a buotsai kha ram kha hmu chieng naw chu ni phawt tina. Indap sin ei ti maw ei ni seng hi. Siemṭhatu ti thupui ni zuk lak ila chu, siemṭhatu ding chun hi taka hin siemṭhatu Krista kha um hmasak a ṭul si a. Annaw chun chu siemṭhatu ti hi hming phur ringawt inla khawm ni chuong naw am a nih. Inneina puon sil loa inneina ina lut ang tho ka ni. A kawr ringawt hi Kristien kawr hi mawi khawm a mawi a. Ana chu an tak, a tak tak ei ti tak hi chu ei vang an ta. Inhriettirtu thlarau na van hriettir tak kha a poimaw ta si. Ana hi lai hi naute hung pieng chun a hring chun a thi naw chun nene hung zawng a. Ana in chu piengthar tahai chu hril lo ding tina lem chun naw a chu. Piengthar indik, thlarau inhriettirna indik tak nei an ni phawt chun thaw ding an zawng, siemṭhat ding an zawng a nih. Thleng ding ieng iem an ni nun ngei khawm, mi nun buoipui hma khan an ni nun ngei khawm siemṭhat ding ieng iem an zawng nghal a. Vawizan hin ei lo hriet naw le piengtharna indik tak, Thlarau Thienghlim indik tak chang ei lo na, ei lo hriet naw pal a ni ni chun thleng ding iem an zat um nghal a ti ka ring ei nun. Vawisun ei hril ang khan mobile khawm, an mobile khawm ei zuk check a, ei zuk en sin a, piengthar mobile le piengthar naw mobile chan ang naw nak nghal. An hla khum, an hla dit dan reng reng khawm. Vai pli mei mei sei pawl khawm ei tam. Ei en nuom, ei mit inrawpna chu chuong tieng pang dai chun. Ka naunu na tin naw, ka naunu Zavi. Khawm ei mo, tlangval pakhatin khawm ei bai mobile a ta zuk lak pek a. A hmet a hmet a zawng a zawng a. Ka ngaisang zie chu pa ta. Kha, ka ngaisang zie chu. Kha tlangval pakhatin a mobile a lak pek a, khawm ei bai ta zuk hmet a hmet a, en a hmet a hmet a hmet a. Ama chun, "Bai, i hla dit zawng um naw ni, gospel song vawng a nih," a ti pek a. Pathiena hringna, Thlarau Thienghlim inhriettirna neituhai, changtuhai mobile chu a fai ding a ni ringawt el. Ei dit dan khawm a fai ding a ni ringawt el, siemṭhat ding a tam ta sa entu. Biekin sung khawm ṭhen chun mobile an la khel char char a na. Ṭhen chun message an la thawn chun a, ni awm tak a na biekin sung khawm. Siemṭhat ding ṭhenkhat khat. Khum chunga hlak chu nuhaiin an hal an leh, puon an khup khuma bu, mazu bu chip ang char char an la thaw nawk kha a nih. Kha kha lei khan chuong khawpa mi la hektu, a ṭha nawn ṭha, a ṭha, a ṭha zawng hmang ei tiu ti vawisun khan an hril. Khang khawp lai khan siem ṭhat ding ei ramin tam tak ṭhalai nun a tam ta si a. Vawituka ka zuk hril ve pawt ang khan khang ang dam kha ṭhalai hlen chukna ram ringawta khawm ni sien la, siem ṭhat ding a tam ta si a. Pathien ram target thaw khawm siem ṭhat ding a tam ta si a. Khanghai po po lai khan siem ṭhat ding a tam si a. Ei la hril nawna khang siem ṭhat ding po po hai kha. Ana chu siem ṭhat ding chun eini kha insiem ṭhat a ngai phawt si a. Ezekiel bung 36 chang 26-na en chun, tui inthienghai thinkhum ka ti cheu a, in suolna po po chun inthieng tang in tih. Lungril thar pêng ka ti cheu a, Pathien ropui raw se. Ngaithla satliel naw mei ti aw. Lungril thar pêng, hi va lungril kha thar pêng ka ti che a. Thlarau thar nangni a siem ka ta. In lungril lung anga ngat chu la hmang ka ta, tisa anga nem lungril thar pêng ka ti cheu. Pathien ropui raw se. Ku chun nawm. Eini nun a siem thar si naw chun min mi en an ta, hril zawm lo tieng a mi tieng an ta. Mi awi chuong naw ni hai. Mi ring tak tak chuong naw ni hai. Papui pakhat hin tin naw. Pulpit-a thu hril a. Unauhai, nuhmeihai hmangai ding ni. Hnuoihnung an chu ding ni, dawng lem an chu ding ni, nupa kara khawm. Hnuoihnung lem an chu ding ni, ei nuhmeihai hmangai tiu khai a ta, pulpit-a ben thum vel a. An nu hieng tienga ṭhung ka tlan tawk vat a. An pai kawngin puon thaw le bur le bel le hung phur hung tlan lut el ta. An pa chun, an le iem an ta le, iem an ta le, a lo hung ta. An nu chun, lai ku khan i ṭha awm kha, lai ku khan cheng sawng a nei ti. Nuhmei hmangai ding a hril thiem em an naw. Hnuoihnung an chu ding a hril thiem em an naw, pulpit-a chun. Ana chu hmun dang a ruok chun, an insunga ruok chun, hril zawm lo an nawk ta si a. 1992 kum khan hla pakhat ka siemna chun, ei ram nun hei en a. Revival lai khawm a lam insang le, an naw hla pawla khawm, ban phara inphar vela, khanga hla pawl sak lai khawm, mi tam tak ṭap le mitthli le, insunga ruok chu hmu ding um mang lo. Target ei zuk hril a, keini kan target mi suk tlawm pek ro ti ringawt tel kha. Ka hmu khan chu te khang lai vel khan. Lam competition ni awm tak el. Thuhril a, an deng ruot vel hlak a, kei khawm pastor paruk vel an um a, chuong lai chun thuhrilna hun dam, ṭhalai pawl, naupang pawl dam, kawng chang ve nawk nawk a, tirko sin ka thaw hma khan. Chu pa chun thuhril a, ei la ngaina chu chun thuhril a, chu chun thu chu chu ti kha, pastor chu chun a hril ta, chu chun a hril ta, chu chu ti kha, an ti hlak an chu te nupui ṭhenkhatin sermon competition ni awm tak el. Ka nun an suk hmawk an chu te. Ka ning an suk tel an chu te. Hlain kan zawt pakhatna chun hin. Tluksan sakhuo le hril zawm lo sakhuo. Lulu ṭha in ti thaw lova hlim hi. Insang nuna bel sakhuo an pung pei tiin. Thaw lova hlim kha insang nuna belin. Mipui lai chu lamin bawr sang sang le nasa sa ni bawk si, rorelna khaw lei zuk ṭhung a, keini chu kan target mi suk tlawm pek ro, kan tam tan sum lam an tak ti vel ringawt a. Ka nun an suk, ka ning an suk tel an chu ti. Lam naw pawt pawt hai sien tin la hlak chu, biekin sunga la lam bek khawm kha ṭha tho a ka ta. Nupui pakhat a lam, a lam a, an pa'n, ana i lam, i lam bawk, i hrang, i hrang bawk, ieng ti min le ta. Ama nu hlak chu ṭawngna ding ka sam lo. Ka lam lai khan ka hrang a. Ka hrang lai khan ka lam a, ti naw. Hrang puma lam chun tak lo naw ni. Kha kha lei khan ei ram hi, i unauhai, ṭhalai hin indin thar siem ṭhat tu lo man ta. Nuna hin indin thar siem ṭhat tu lo man ta. Bazar-a khulai, Meihol kai bazar lai vel lai a khun mi rawng venga. Vawizana ṭhanghai hi inang rawngin a ṭhen le, a ṭhang nauhai le min mi hmu lan ti ti inlau um an chu. Siem ṭhat tul tam tak um an lei. Kha siem ṭhatna ding khan Thlarau Thienghlim bawk nei a poimaw si a. Nun thlengtu ding kha poimaw si a. A mei mei thaw hun tan, ei hun an hmawr ta. Taka nun tarlangtu poimaw ta. Nunghak pakhatin hla sak a. Lili par mawi Lal Isua ka nei, ka tana par chatuan ram mawi a ti hla kha sak a. A ngaizawng pan, "Mami, lam lam suh, min theinghil ang e." Ama, "Lili par mawi Lal Isua ka nei ka ti lai pawn ka hre reng che." Khang puma thaw mei mei dam khat ta chun chu. Thil buoithlak an ta. Kristien nun hi lungsiet a um an nawm a, dik tak chun chu chu. Hmangaituhai hmangaina suklang a hun tan naw. Tarlang a hun tan naw a dik char chun chu entu. Mihaiin ieng an mi ngai ta naw ta ti. Ei kawl a kienga umhai le ei hnam a chanpuihai khawm sien la. Annawleh ei ringtu chanpuihai khawm, ringtu nawhai khawma Kristien nun hi ienga a hlutna an hmu ta naw khi ti. I hmela lawmna kim chu nang ngaina lo nei ni mawngna kim chu. Pathiena lawmna kim, a hmela lawmna kim kha hmu tak tak a va poimaw ta de. Chu hmu tak tak nun chu a va ṭul an ta. I hmela lawmna kim chu nang ngaina lo mawngna kim chu. Hi hla kan sak khawm a. Indik chu ka va ti lawm lawm ta aw. Mi tin reng lo hriet sien la chu. Tu'n am suol lawmna zawng an ta. Tu'n am inrui thaw thaw a ti le. Tu'n am khawvel par tlan tlan a ti le. A hmela lawmna kim hmu hai sien la chu khan Nazareth tlangval hmel ṭhatna khan hip a ta. PBK-in a sak a. Nazareth khuoa tlangval hmel ṭha kha i hmu em ti hi. Pathien rama kan inhmang hma, keini rawi inhmang hma hin. Kan ruolpa hin piengthar khawm ni mang lo nasa vet hlak a. Nazareth khuoa tlangval hmel ṭha kha i hmu em a ti hi. Perkhawng a per nasa vet hlak a, perkhawng a lak pha pha chu hla deu ngat chu sak a. A lungrilin hmu mang si lo a sak sak. Ringawt el chu ka ti hlak a. Nazareth khuo tlangval hmel ṭha kha hmu tak tak si lo. Mi na hmuhaiin an sak, an phawk, an sak a na. A hmuhaiin an phawk a na. Hmu tak tak mang lo a nuom a thaw ve ringawt el chu ka ta. Sak vet naw, i hmu tak tak khawm an naw ka ti pek. A ṭha ti man khan a perkhawng na bit thiem zawng kha ni bawk lei kha ni ding a na. Thaw ve ṭha. Vawizan hin unauhai, thlarau hriettirna hang ngaituotu. Pathien thuruk ei ti a, thuvar inthup. A mak dan chu, thuvar inthup ni bawk si. Mitin ta dinga ul au taka a tarlang chu ni bawk si. Ama hla siemtuin am hi a hril kha. Zion khawpui dai lera sakhaw mihaiin an tarsa. Chatuon a pholeng a nih, a ti a, pholeng ti chu ei hriet tak ta naw te. Tieng lai chu bil hin an kam a, thing tawi ngawt an thaw a, khan a hnuoia khan a chan si a. Chu chu san an va kei chim pha le chu thing tawi a tam a tam chu na dil hlim a. Chu chu ding chun hrui hi an kei a. Thing lera khawng an sak var a, an khit, an inthaw ṭeu a khan buhak ro ro ding an thaw a, chu chu hruiin an kei a. Kha bil kha chim pha kei thlak ding khan ral an zuk en hlak khan a. Ral a chu khu a pholeng khan zuk thlir hlak an, ral hla tak an ti kun. Chu chu an zuk hmu hlak an kha, kha pholeng mi hmu ngei ngei dinga an tarlang. Khang el khan Zion khawpui dai lera khan, Jerusalem khaw kawla khan, dai lera khan, sakhaw mihaiin an tarsa, chatuon nun pholeng a ni ta. Kha pholeng kha hmu ve mang si lova. Kha pholeng kha chang ve mang si lova. Nuom a kawra inbel ringawt. Ka piengthar hma khan kohran sina khawm voi khat khawm kan thawk naw, kan thawk pei naw bawk a, a lem ka thaw pei naw kei. Voi khat khawm kohran sina kan thawk naw. Inkhawmpui khawm ka fe ṭhak naw, voi khat khawm ka fe naw. Piengthar mang lo, a lem thaw ka pei naw. Chuleiin chun piengthar si lova, kha ngai, kohran sina van thawk ve ti ringawt khawm ka pei naw. Thlarau Thienghlimin a mi hang hriettir ni a inthawk khan chu nun hi a hung let a. Ka pei naw zawng kha ka pei zawng a hung ni ta. Ka nuom naw zawng kha ka nuom zawng a ni ta. Ka nuom zawng kha ka nuom naw zawng a hung ni ta chu. Chuleiin chun hi nun thuruk tak el hi. Mi ta hmu ngai Pathien thuruk thuvar inthup. Ana chu mi tin hmu dinga a tarlang chu ni bawk si. Mi ta hmu ngai naw, na a hriet ngai naw, mihriem lungrila khawm lut ngai naw. Lalpan ama hmangaituhai ta dinga a buotsai chu. Kum khat lai khan khi tieng khin Mizoram tieng ṭhalai inkhawmpui speaker dingin Mi thianghlimte lenna khawpui chu ti hla kha stage tienga, hienga ei ni keyboard khawm a la um naw, ieng khat, drums ti vel le ieng iemani kha an la hlap a, anni khan khang lai khan perkhawng thiem tak tak an ni lei khan chu, chu po chu ka ko kai a. Hieng lai rem ringawt el ni ta lo, ka ko kai stage tieng. Mi thianghlimte lenna khawpui chu ti hla kha kan hang sak a. A tlan nasa khawp el a, ṭhalai chang bawn an hun bawn tar an ta chu ṭum chen. Ka thlir zing a, ka ditna hi a tawp theina ke tan sak. Chu lai chun inkhawmpui kan ṭiek ding zan tak Pathienni zan. Inkhawmpui ṭiak tawk ngai lo hmun chu ti hla kha nunghak pakhat an request a sak a, ṭap hlawk hlawk a la. Aizawl a inthokin sandamna zawng dingin a hung a. Ka buoipui hman ta si naw, inkhawmpui lai a ni lei khan ka buoipui hman si naw. Chu chu a zan Aizawl tieng a inthok lawm lawm a hung ta a. Sandamna beisei a hung a thlawn ringawt el ding kei hi kan dik naw ta, hun ka pek naw hi ka ta. Chu chu inkhawm ṭin hnung chun chu hla chu, chu nu chu ka va la zawng ta. Inkhawmpui tawp ding zan tak, khawvar le khawvar el ding tiin biekin tieng ka ṭhuoi ta. Sandamna beisei i la cheng naw ni ka ta, aw ka la cheng naw ni pu ta. A le nakie khan i hla sak lai khan i ṭap vel a ka ta. Inkhawmpui ṭiek ta nawna nihaiin ka ruolhaiin chen an ta. Chu chu ram chu chang an ta. Keiin ka zuk sak ringawt a, mi request a, ka zuk sak ringawt a, ka chan ding ni lo ka ta, ka lungril na em a, ka ṭap a nih. Vawizan hin thlarauin mi them sien ka nuom bak. A cheng nawhai chu inhriettirtu thlarauin an hriettir ni si lo. Thei ei phun a, hieng thei ei phun a. Bawng ek, vawk ek haiin hnuoi ṭhatnain ei chawm a. Ana chu a chawmna bawng ek, vawk ek hai khan a ra sawr hmang si lo, a chawmtu ringawt an ni a. Inneituin a ra sawr lem dai si ang el khan. Kha mi tam tak an ra theina, a ra theina dinga bawng ek, vawk ek hai ang ang el khan. Miin lawmman chung tieng an hmuna ding le ra tam tak an insuona dinga a vawk ek, a bawng ek chauin chang pal rawi ti tiin lau an ti. Insut ṭha ngei ta, inhriettirtu Pathienin mi ta hmu ngai naw, hnar hriet ngai naw, mihriem lungrila lut ngai naw, Lalpan ama hmaituhai ta ding a buotsai chu ti ziek ang. Chu chu, chuong chu Pathien ei kuom hi min hriettir a ti a. Kha inhriettirna tak ei dong naw ni chun, vawizan insut ei ta, siem ṭhatu lai hin ei ṭhang tak tak thei naw ding a na. Ei ṭhang a ni khawma sawt ei pei naw ding a na, tlin chin nei ei ta, pei chin nei vawng a ta, iengtik ni am an chu, iengtik hun am chu pei naw hun lo nei ei ta, nuomna ding zawng ei ta, chielna ding zawng ei ta, lungawi nawna ding zawng ei ta, chu pa chu nu chu ti ngei ta, ei nun chieng naw reng reng in en lo khan pei naw hun a um nghal ding a nih. Christmas hung hnai a ta, thuomhnaw thar le thil dang dang boruok, inrui thei le thil dang dang hung leng a ta, chu pha pha chun a mi fen nawk nghal ding a nih. Chuleiin chun vawizanin siem ṭhatu ni ding chun inhriettirtu Thlarau Thienghlim poimaw tak Lalpan a thu thar mal mi sawm pek raw se.